Jason. Okay, Jason. Beth yw'r peth mor weird ti'n ffeindio yn America ti ddim yn gallu ffeindio adre? Ddim yn gallu ffeindio adre? Ie. I fi ydi ranch dressing. Ranch dressing? O, dwi'n modd o ranch dressing. A ti'n licio ranch dressing? O ie, dwi'n modd o ranch dressing. Dwi'n cofio actually pensiadau o yr ymdreitha tro gynta, oedd mam fynd i Asda a ti'n prynu pot o ranch fi, oedd fi oedd i'w homesick o America. Ie, dwi'n modd o ranch dressing. Mae rhaid ni esbonio beth ydy ranch dressing. Okay, ranch dressing, basically salad cream, hefo salad cream, ond mae'n mynd ar salad ag... Mae'n mynd â bob peth yma, dydi? Ie, salad mae'n bod, weithio efo chips, chicken wings, actually bob dim, mae'n lyfio mi. Oedd o sos coch Americanaidd? Flippin' love your chips. Flippin' love your chips. Ok, beth am rhywbeth sydd ddim yn cystal yn Nghymru, ti'n ffeindio fan hyn, rhywbeth sy'n really licio am America? So, dwi'n hogi reit abal, dwi'n drifio American truck, a dwi'n fy modd drifio American truck, a mae'n gymaint o le i fi yn y car. Dwi'n eitha istan yn set fi, oedd o fi eitha cadar, dim yn flat ac hel, so... a mae lonydd lot mwy mawr, sydd ddau ti. Ag, ie, dwi'n meddwl bod gyrru actually yn rhywbeth Dim rai fi bod ti mor fawr, ti yn massive. So be, pan oeddwn ni ar y taith dros America, oedd size Jason yn actually problem. Achos oedd ti, oedd yna un amser pan oedd ti literally squashed, stuck, rhwng un car a llall lle mynd mewn i'r car. Dim gallu agor drws, a dim gallu mynd mewn i'r car achos ti'n mor fawr. Ond oedd yn y car ni fod? Iawn, ocê, oedd yn real sioe, oedd yn real sioe. Oce, cwestiwn nesaf. Maxine, be di un peth... Be di un peth i'ch wneud yn yr wythaf ti'n mynd i wneud adre? Wel, mae rhaid i fi roi ateb ddim bach mwy difrifol, ond rwy'n ni'n sôn am y Second Amendment, a rhywbeth da ni wedi trio allan yn y ffilm, sef Second Amendment, wrth gwrs, sef right to carry arms. Felly, yn rhan fwyaf o America, really, ti'n gallu cerdded o gwmpas yn cario gwn. Ac ie, mae'r rheola o gwmpas gyniau yn fan hyn yn ffydd iawn, yn ydyn. Felly ie, yn y ffilm, da ni'n mynd allan gyda grŵp o bobl sydd yn chwilio'n fawr iawn yn y Second Amendment rights a sydd yn cerdded o gwmpas y strydoedd gyda gyniau. Rhywbeth sydd yn bendant yn brofiad newydd i ni, really, a rhywbeth sydd ti beth yn gweld yn Gogledd Cymru. O ie, ac ar ôl i seithi, actually, yn y range hefo nhw, mae'n neud movies fatha Rambo, Die Hard, mor unrealistic, hefo'r gwn môr, a mynd hyn, achos dydw mor dda hynna. Oedd ti yn mwynhau seithi dipyn bach, yn dydyn? O'n i'n mwynhau y profiad o seithi ond mae o'n sobri chdi pa mor gry a pwerus ydy'r offrena yma, ac ie, mae'n opportunity bach, ydy? Ond dwi'n meddwl yn yr sylfaen yma, yn y sefyllfa iawn, mae'n profiad da, ond gorfod yn ofal. Ond hefyd, mae'n rili bwysig roi allan y ffaith bod mae yna gymaint mwy o bobl rili ti'n gweld ar y strydoedd rwan sydd yn cario gyn o gwmpas. Ers i'r protestiadau dechrau, rili, mae pobl ar y dde a cychwyth yn cario guns rwan. Mae hwnna rhywbeth sydd wedi newid lot i fi dros y blwyddyn yma. Felly, mae hwnna'n od iawn i ni sydd yn Gymru, ond diddorol iawn. Ond rhaid ni gyfeir mwy, rhaid i bobl watcha'r ffilm. Hydref, chweched, ar y bocs bach, Bocs mawr. ar y bocs mawr!